baguze amayaga ati biranyumvira umukobwa ngo abagide barateza kuruta abaskuti. Bifurije umunsi mukuru mwiza, ndabifurije umunsi mukuru mwiza wa Fiking Day. Ugerageze rero mu rute. Oya nunganivye nyene yavuze nta byinshi bisa novuga. Barateza kuruta abandi ngoma ndabirabe. Oya apana guca muvuga mo yifashe nabi ko bitanga. One two gatandukaniye ndagufise ishopo igile Briskide MC kote ya Mike kote kamera nkuko na Vivera familia. Okay turabandanya ikiganiro cyacu ndi kumwe n'inkumi zine kandi zimeze neza. Ndakura mu kici. Sawa. Umeze neza? Neza. Na kumengana ucanga musoko. Nikomeze ngo. Umeze neza ari? Ego. Nawe ndakura mu kici. Mwaramutse? Mwaramutse namyiriwe bivarano n'abantu bazobona ikiganiro amasoza kwakirabirako. Umeze neza nawe? Umeze neza. Sister nawe umeze neza? Ça va. Javre. Nawe umeze neza? Umeze fresh. Umeze fresh. Amazina yawe kuri ninde? Nagateka linamiela. Inde? Nagateka linamiela. Okay, tuze kugerageza tuduze ije kugira ngo abantu bazobona kino kiganiro bazobumve yuko amaje asohoka neza. Umeze neza ariko? Umeze fresh. Iyi fulare yanyu ni group ya? Groupe NT Saint Robert. Umukorera? Ku Musaga. Mukorera ku Musaga. Ama nawe amazina yawe kuri ninde? Ineza Jasmila. Jasmila? Ego. Ama nawe? Mshora Queen Celia. Ama nawe? Golda Diela Ishimwe. Abakuze amaga TV mumaze kubumva amazina yuko nubwo amazina yabo atoroshe ariko tuza kugerageza nyine dukorana nabo ukunyene. Okay ndashaka rero kumenya sivyo nage ndumva muri mwebwe ariko ngerageje kuraba ikiganiro nakoranye n'abahungu ari andi mazina bacha bashaka abaskuti mwege ni barabizera. Oya bayita totem ngani turashobora kuyironka. Mwese namwe afise totem kugira ngo totem bisabiki bisaba ibintu byinshi nyene bisaba ibintu byinshi kuba uzumuhari bikwiye n'imyaka baraba bwishobora kuyica. Bisigura yuko mwegeye kunyine muri bane na mwari muzi turawuzi ariko Jean biravana. Uvuze ati biravana bushaka kuvuga iki? Habantu usanga bazi umuhari kurusha uwundi tugomba twacari bato tuzogenda turaduga natwe buke babitumenyesha nkuko nabo babigishije. Biwe ni kuvuga ko mwege muracaduga nawe aje bavuze ngo yitwa Golda Diela Ishimwe. Diela nawe natote mugire natote Mufise. Abakunzi amaga TV murumva yuko baracazamuka nagomba kumenya rero uno munsi ndabona umengo hari abantu babiri sivyo ari ama uniform atandukanye ndashaka kumisiguro kubera kimwe ambaye ibintu bidasa. Bon hariho aba Girl Scouts n'abagide niyo mpamvu twambaye ibintu bidasa ko ari aba Girl Scouts n'abagide muri twebwe. Aba Girl Scouts hamwe n'abagide batandukaniye kuki haje? Abagide nibo bambaye uniforme zisuku hama aba Girl Scouts nabo Jean n'abakobwa ariko babaskuti. Donc mutandukanye kuri uniforme gusa. Yego. Nta kindi kintu mutandukaniye. Kiretse yuko aba Girl Scouts donc bari kumwe n'aba Boy Scouts mbwa ba guide donc n'aba sœurs baba Scouts. Ego. Okay. Sinuma gutahura neza kuko ndiko ndaraba abantu bambaye izi uniforme zuko n'abakobwa gusa ariko izi zuku zambaye abakobwa n'abahungu ni kubera iki? Ni kubera ko hariho abaskuti nkuko yabivuze hano onya Celia sinzi hariho abaskuti aba Girl Scouts n'abahungu nyene babaskuti hama natwe turabagide twambara bleu Jean hari abakobwa hariho unité usanga irimo abaskuti n'indi usanga irimo abaskuti n'abagide. None biva kuki kugira ngo habe abakobwa b'abaskuti n'abango b'abaskuti ariko abagide b'abakobwa gusa? Bon kubera twebwe novuga yuko Baden-Port niwe yafonze scoutisme hama guide nayo ni Olave. Urumva abaskuti umuntu yabafonze ni Baden-Port hama bagide ni Olave. Okay uno munsi urakekeranya? Oya bon ntabyo nzi neza ibintu by'abagide kubera nabizi neza. Okay uno munsi umuswari umuskuti yatubwiye ati ngo ni journée de la pensée. Ego.
bisigura iki rero ku muntu atabizi? Journée de la pensée ou la bon ni anniversaire premièrement ya Baden Powell. Iyindi nayo niho scoutisme yatanguye le 22 février. Donc niyo mpamvu cyo tubifetera hamwe. Donc ni pensée munakaza aragira pensée en rapport avec le scoutisme mais aussi na fondateur wa mouvement scout. Ego. Okay, okay Diera nagomba kumenya nawe kiretse ivyo yavuze niki kuri uyu munsi wovuga yuko ishimikiro ry'uno munsi ni rya nshaka nyene ni ukwibuka Baden Powell, ni ukwibuka Baden Powell twese turi kumwe twese. Ni kwibuka Baden Powell, ariko ndashaka rero kumenya sivyo ndiko ndaraba nagenda abona umengo hari abantu uzinye menshi cyane, ari anakishoboye guca barambye ati ngo n'aba protestant ngo n'aba musulman ngo amana n'abagatolika. Ni kubera ki badashimye yuko ababikorera hamwe bose basengera ahantu hamwe ko nzi Imana ari imwe? Navuga yuko abantu ntibasangiye amadini kandi na scoutisme ijamwe amadini yose ntiyimiriwe ngo inye kandi no muri scoutisme abascouts mu bisanzwe baba bafise n'amadini yabo. Ntushobora kugenda muri scoutisme cyangwa muri guide ata dini office. Abamizoma, abakatolika, abakizwa, abaki bose barajamo. Okay, pardon gato. Bisigura yuko mu bascouts n'abagide na muntu bajya abantu badasenga babita abapagani. Okay, ni kuvuga ko mu bascouts n'abagide na mupagana bayo. Oya nibazikata ntawo bayo utegerezwa kuba ufise ahantu usenga kandi nta numwe akumiriwe. Aho usenga niyo mpamvu ubona bamwe basenga mu bakatolika abandi mu ba Pentecote kugira umuntu wese yisanzura ahari, ariko nta numwe akumiriwe kiretse abadasenga badafise amadini. Okay. Ngaho rero uno munsi ndabona ko nubacasenga nibaheza gusenga nibaza gusenga nibiye bikorwa bica bikurikiga turaza kugira salut au drapeau. Donc dutangure cérémonie neza z'abascouts mu kuduza ibendera ry'abascouts n'iry'abaguide hamwe tushobora gutangura ama cérémonie bimeze neza. Hama après haraza kubaho ma présentation de numéros zitandukanye mu magroupe atandukanye, bamwe bose berekane impano bafise. Hama après harabayeho ama grand jeu, donc haza kubaho gutanga ama prix selon ababaye abambere muri ayo ma compétition grand jeu. Tukiri ngaho nyene mwebwe groupe yanyu yarakinye? Ego. Muri teze yuko none mwava muronka prix cyane gose. None ko babona kintu baza bose bagoma bavuga uko nyene hamwe vyoshika ni babaye bica bigenda gute? Kwihebura si vyiza nundi mwaka tuzoronka, ariko muri umwanya urumva neza yuko biyaza gucamo. Ego twaza kwironka. Sister na mwarakinye? Ego namwe murizera neza yuko bizogenda neza? Bien sûr. Abakuzi bamayaga TV murumva yuko abagida n'abaskuti navuga yuko bisho no kwiyemera. Je nuko nabivuga suko bimeze. Oya sukwiyemera nukugumana ukwizera selon ivyo uba warakoze. None gute no gira icizero kandi nzi neza yuko je nawe twarakinyanye kandi nkabanzi neza yuko wandushije ariko nkashaka kubwira yuko ngo mavando nka prix. Nubuzi ko yako nakurushije canke wandushije kuko ama resultat umwe wese yaronka selon icyo yakoze. Just nshobora kumenya ivyabo baronse oyamenya ivyo wanje gusa hama twese tutandukanira hageze ku proclama. Okay, nizere yuko atari ubwa mbere mujya mu nizama ni ganje yaje. Ganje. Nabwo ari ubwa mbere mu bigiyemo. Oya sijambe. Mu mwaka weze vyagenze gute? Vyagenze neza. Vyagenze neza. Hajya babaye nuzenya babaye ijya mbe niki baba? Ama prix trop. Ama trop. Barabana ka envelope nakabanga ariko Ni envelope kashi batanga ijya envelope ibiri en rapport avec ivyo muba murimwo. Ego gasanga nagashimwe nyene kijanye n'abantu n'ibintu by'abaskuti. Nakanoti batanga. Oya kashi batanga hamwe. Oya mbwira nanakimwe. Oya nakabanga sauf ko kusa kashi sanga batanga nk'ama fleur de lys. Fleur de lys ni inye. Donc easy. Ego niyo uronka umaze kuranka promesse. None je ko muri quartier arabana kuma kuvuga ati ngo baskuti ngo barabahemba ngo kubera ngo baravye nyene bitanga ko nkajewe ahantu mba nta mazi atwara ibintu bacavuga ati ngo hamagara baskuti je nazi ko babahemba. Oya nkaduhemba. Ari kintu ndiko ndabona ngaho umengo abagide n'abaskuti abaskuti bakerebutse cyane kuruta abagide ni kubera iki? Abaskuti barakerebutse kurusha abagide kubera twese turakerebutse.
Jave. iwanje ndakerebutse n'andi umugire Nawe urakerebutse yaje. cyane gose bro sinzi icyo baravye ariko Oya umengo turiko turaraba ngene no mu kwitanga mu kwishura umenga hari ukuntu ari wa mumenga sivyo barimo. oya Ni kubera twaye abagide turatesa cyane go baguze amayaga TV uranyumvira umukobwa ngo abagide barateza kuruta abaskuti. Uvuze ubwo ni kubera Sanyura two hariho abambere abakabiri abagatatu twe turatesa rero abagide murabambere rero turatesa cyane gose abakuze amayaga TV murumva yuko mwashoboye kumva inuzenya itandukaniro iri hagati y'umugide n'umuskuti gusa je ko navyumvise umengo natandukaniro rinini rihari ahubwo bose ni bamwe. Sister mvuge sister cyangwa mvuge ba sister ba sister reka mvuge uko nyene ndabashimiye cyane byinshi murengere gukorana namwe. merci namwe mwakoze cyane kutwizera mukadukoresha iki kiganiro. Akajambo ka nyuma ku bagide n'abaskuti bose hamwe n'abakuze amayaga TV. Abagide n'abaskuti bose ndabifurije umunsi mukuru mwiza wa Fiking Day mubandanye mukurikiza iragi Baden Power yatusigaranye donc quitter cette terre en l'air rendu meilleur que nous l'avons trouvé donc dukorere neza igihugu nkuko byama bimeze dukorere neza Imana donc twese tubeho dukundana atawi n'ubuyundi tubandanye dukunda umwari w'abaskuti n'abagide abakunzi b'amayaga TV bigapsana ndabakunda cyane. Bakuze amayaga TV arabakunda cyane nama nawe akajambo kanyuma kandi umvise ko yavuze byinshi ugerageze rero mu ruto. oya nunganivye nyene yavuze nta vyinshi bisa novuga ngo ndabashe muri kompetisi munyene twagiye ntavyo noshobora yo ntsinda abakuze hari ntavyo noshobora yo ntsinda tu nagomba sabe n'abantu bataraza muri scoutisme cankwe muri guide kaze mwese kwa biraryoshe biratesa sinzi umuntu bivuga biraryoshe biratesa kaze mwese hama nawe rero wavuze ati nguratesa kuruta abandi ngoma ndabirabe oya apana guca muvuga mo yifashe nabi biko muyitahura we ntayivuze ariko uratesa oya turatesa bien sûr twese turatesa ko turi nka twese turatesa nyene mugabo ari wa mbere wa kabiri wa gatatu wa mbere wa kabiri wa gatatu kanyuma rero uko bagide bose n'abaskuti bose abaskuti abagide mwe muriko muradukurikirana muri umwanya bivanye na cyari muza kuvyumviriza muryoherwe no munsi mukuru wacu muryoherwe hama ndabakunda cyane nkuko mugenzi wanje yavuze abaskuti n'abagide bataraza mu muhari karibu cyane biraryoshe uhakura ibintu byinshi cyane wakura ibintu byinshi karibu cyane murumva yuko ari ibintu byiza cyane. Okay sister nawe akajambo kanyuma ku bakunzi b'amayaga TV cyane cyane hamwe n'abakunzi b'abaskuti muri rusange. Bona bishinza kuvuga byinshi babivuze ndabifurije umunsi mukuru mwiza abaskuti bose n'abagida bo muri hama nkumirira n'abataraza muze karibu biraryoshe cyane yego nivyo bose bagiye baravuga ikintu cyo kuza karibu cyane biraryoshe nanje ni naza muzonyakira mu baskuti ko abagide n'abakobwa gusa ariko je nsandondera group irimo abagida n'abaskuti zirabaho yego zibanyi ziri aya toto abaskuti gusa. Okay jenze wewe natwe ni groupe y'abaskuti gusa we murafite abaskuti n'abagida n'abahungu bose bariho karibu nawe turaguha ikaze wavuze niye kumusaza yego ni kumusaza ni hafi nzoza nanje abakuze amayaga TV vyari byinshi munangire korana n'izi nkumi kandi murabona yuko nkuko zivugiye yuko ziratesa kandi ziratesa koko. Okay yari MC gire kuri kote ya mic amakote ya kamera no kubona Vivera Familia ndagusaba yuko rero nimba gwaryohewe binyereke bingaragarize rabantu handitse comment wandike ko hama tumenyane abaskuti bose n'abagide tumenyane groupe yawe yandike ngaho binasaba tuvugane kandi tuvugana muri comment ego mubinkorere hama mufinde kuri ako kantu kanditse ko s'abonner nawe ugakengera mu gafyondeko kugira ngo ukomeze wibera umuntu wa mbere mu kuraba ibiganiro byacu natwe dutere imbere twese murakoze cyane.